Dame na sumurong siyan sa luhod na roha, imana mga ramot, ate-ate dohot pikiran muna, ibagasan guwar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amen. Damang dainang, napanilibata di kita, dimana tersurat di buku Sadamusa di 20 Mamuka sian ayat sada jangan makauduman di ayat 10. Asa kajaha marga kisorin harus apa ikut-ikut mata nilibata sungonoma hidup dungi di ida si Abraham majahuba di tombak mamre tongon butul ibana di babat itu ni undung-undung nak di parniat nyari dungi manai maibana bewedida batu halak tonggunan jadi dungi ida makludung maibana manusia sebabak itu nang jala dipatuki itu tanah dunginin nama molwasi roham mardida au ale tuhaku sayunang lao sinaposomon Uwa binuan ayoti asa dimuli kamu jangan mengusante kamu di doni asa hubungan sagu-sagu satopi gabi togar rohamuna dungi tulus hamu ay alani ide ubahen na rohamu tulabung nina posomunaon jadi nina nasidama bahen masongon na nidokmu dungi humalapot ma sa Abraham duduna mata koto si Sarah ninna ma halaputi ma nila argatun igol bahen marlujung ma yang si Abraham manopot inganan niloku jala dibuat anak niloku sada namok-mok jala nauli dilehom ma tunaposona umalaput paulihoni dungi dibuat Abraham ma susudan una pinaguli jala diakap Dong yang muibana dan bersida dong dikawi dan makan dungi nina nasida matu ibana di dia dosi Sarah jolmani diudung-udung dido nina dungi di doa saya mudah doa bertemu tidak adong anak di sana jolmani doa masa di Wajong doang naik. Saat nah horas mari kita salut nah. Damang dainang arnguluon ini si Abraham terbarita do gak bisa ada sikiruon. Dalam paranguluon nai tang nama dok nama notong ibana napotan akan nauli do nadinggani diganut tiki boydok konon susado parnguluon ni nasida tiki susana pemangulu nasida di zaman semi nomadik manang semi nomaden tiki dang manotong menetap nasida di sadainganan alai ikon marpida-pida do nasida dibuan ma pahapananna dibuan keluargana dibuan sude akajong mana na adong rap dohot ibana songoni nang naposona damang dainang di parnguluon isa diri pe dala di bagasan tikyon manang di bagasan turpukon di pataridahon na di bahen nasida manang di pature nasida do sopo-sopo manang songon kemah inganan di nasida maringanan di nalaho patupahon angka ulaonna di tonga-tonga ni inganani targuar ma inganani mambre targuar ma inganani napajupa si Abraham dohot dema damang dainang dang diboto si Abraham isi dosa sitong na naroi adong tuluhalak naro didikki
hudul-hudul si Abraham di jololi udung-udung. Alaya hamada dipna pinatupan si Abraham. Marjolo itoruduk do ibana. Laos ditogi hodo natului bongot udung-udung nai. Asamian nian satokin. Jaladada holani. Dipatu paibana doaka si panganon, si inumon, susu, dalini horbo. Manang nadatada madalini horbo rabolo tuba dita. Alai dibayan ma susu nasional kota di dok misi. Damang dainang kebiasaan ni hala Israel ima manuci si majujak ni daro. Manuci si majujak na pakai air. Ala somalla bolo di badan pasir sipatu nasia dan apalah somo sipatu zaman nuain na tutup sudah polo si majujak tak dan pola ona abu ibana mana ona orbu alai pasti do ikon rota ibana nila ini orbu jala somalla ada orang somasuk tujabu minang dibayas do si majujak na asaboi hudul do hotengan laos mangiahi bagai sisa. Damang dainam ado si Idaut tadi si Idaut tanah parjulu sahali bohado si Abraham namar tamu di patu paibana dohok denggan aka si patu paonna natar bahenna di patu paibana ahana boy tar bahenna. Boto ibana do di zaman ipe dan adong do pe hotel manang penginapan manang wisma manang villa. Nah karena bolo nak dalan-dalan pasti tumat cairi kot do pangurupion niaka nani lausan nasida manang huta nani ebatan nasidai. Alani diganup nasahita bolo dihita diberek kami di huriata tumat cairing gado bolo martamu. Sada nilai plus do bolo maribakon do huriat tanah asli. Tumat saidinggan do hita bolo martamu rata-rata. Moloro huriat ubagasta 5 juta taida. Moloro pehami secara pribadi songoni parhalado manang dongata manangise rata-rata tumat saidinggan. Oleh hati mati Tuhan. Ada aka ulau nadinggan doi ikom manotong doi tapeo di januk nasa parmulo. Naparjulu sahali bolo martamu kita. Naparjulu tatu bihom masuk. Masuk kamu amang, masuk kamu nang. Dumi minum mahahamu. Manang olorang polai sukun. Ibain mah kopi, tapi dang silin kopi amat tahun. Kan? Jadi cuma gondo parjulu sukun. Kunang bebe bilianan nok kopi, tapi gabi kopi yok kan? Lihat tes manis HP ibu gulana kan masih pikiran zaman nuain alai memang dipangido sian bagasan rohata sadiri do bohama patu pahon nadinggan tuakanaro manopot kita tuakanaro jonok tu kita tuisi do baino molo tulungata namasti tu keluarga ta apalagi tuganuk nasa natatada pasti alai ona dong na luar biasa dang ditada si Abraham ise na tulu halakon dang ditada ibana bolo di hatas lina sadiri sahala na asing do dibereng ibana di bahasa Inggris tapi jol mana asing do na binereng ibana dang ditada ibana manang ise na tulu halakon. Ala di bahata-batak terjemahan langsung didokdo di si Abraham jahuba di tompak mamre. Di ida si Abraham jahuba di tompak mamre. Taman dainang. Bohado pabahenata di zaman nuaing. Zaman nuaing gudang do halak curiga anon ni tamuwe ni tolio tujau HP panako. Ni tolio tujau anon HP dihipnotis. Ni togio tujuan non HP mangarampok nangototoi menipu doakan asingna bohado baheno porsia do hita manginang ganuk aka na porsia di Tuhan Yesus Kristus
na betul-betul na nigohi nito di porbadia ibana jala jongjong di hati goran di debata do di holong di debata molo penipu penaro dang jadi saut ulaun panipuon nai molo panakko penaro dang saut ulaun panakko online ra muy gabi muda imba pakiri mota alai ulaota dinalaho patupaho nakanadinggan unang gabe tinggal kita halak Kristen damang dainang namangihut dihalaputi nasida aka ulaon pakobasion narikot diaka pakobasion bohado makalaputi ulaoni sonari ahado si patupaoni ahado si halaputota ahado si bahenota umat luar biasa bolo tapar rohahon bisiat di bae maitak arga tulu bale sada bale timbanganna 10 kilo tamuna tulu halak do alai 10 bale ma di pasah 10 tolu di hali tolu berarti mar 30 kilo 30 kilo 10 kilo be sahala segwi di paku itaki napi natupan nah pasti dah kabisi pasti dulu aledang taboto muha kelanjutan na gabi dibuat doi gabi silua nasida manang gabi parbohalon nasida di pardalanan gabi bontot di bae nah taboto muha kelanjutan alai na pasti tumat cai uli jala denggan dungi muse dibuat si Abraham do lobuk anak ni lobu sada namok-mok tang namar yang dibain-dibain namok-mok jalana uli dilehom matu naposona dihalaputi naposonai pauli pun tamang dainang luar biasa pabahenan atau memang ikon bahenota do akan adinggan sunatatada apalagi tunang taboto keluarga tak manang ise mai jadi dihalak batak makola nalana hula-hulana di patu kasongali boloro buruna nah dari au minna kan jadi au na patu paho tesmu minna contoh manang au na pasari-sari hoko minna contoh damang dainang adong musena si berengot tradisi dan doho si Abraham mangan dan doho si Abraham si Sarah doho akan aposona nasi mempersaulihon na pinatupan nasida alai holanda tuluha laki do naso tidak danai mangan mah di pasahat si panganon di pangan nasi alai jom do si Abraham maparohahu dia nahurang nahurang pesna langsung ditanya bolo di kamar pesta di son lumayan do bolo di parohahon nanti ada nilai plus dotong saru padu di Jakarta bolo mar pesta manang marung daun bolo napuna saulaun hasutu bolo no olo si patarang mangap do ale roi bana mandapot tonaka tontongna nang ro akau dalan manang naon yo tanga dabah hamu nikmati hamu selamat makan doho di patu pasi songan alai on doho doma parohahon dia nahurang jaga duibana jala totongdo di parohahon si Abraham namang ihuda mandainang nahinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus dungi dinanasida maginda di dia dosi Sarah jolmani di udung-udung didok dungi didok mak saina mulak doa utu ho tauni songonon ida adong ma anak ni si Sarah jolmani dohot ma si Sarah ubegesa sian balik ni pituni udung-udung hajong-jongan damang daina tang ditada si Abraham lalu HP suruh-suruan di Jahubadi suruh-suruan di Jahubadi batado nati nongos di Jahubai madah potol si Abraham sahalak na porseai laos ditonahon
debatama tuak kasuru-suruan naik kontubuan anak ma sisa. Damang dainang berarti bolo diukur nuaeng ditikyo diturpukon umur ni si Abraham berarti ngamar sia kudu sia tahun. Marsia kudu sia tahun. Si Sarah berarti marsia kudu 2 tahun. Artinya bolo songoni tapar rohahon adong na luar biasa. Iya pak. Ahado si berengokta. Budang dohala makirin Tuhan leon biau. Tuhan pasu-pasu au. Pasahat tuau. Alas yakodo haroroan miganuk nasa pasu-pasu. Orsea si tutudo si Abraham. Jala diulahon haporseau. Ditikiri dok. Debatah tu si Abraham. Mucat to si aku tahun. Itermucak tu ibadah pola disukun. Ulahon si songonon ikut diulahon ibadah. Jaladung surang si Ishak di pangido de batama muse tu si Abraham iko pelehonom mu anak muda sesedai. Pilehon ibadah. Mor hati bana tu duduk pamiliani tang bagian ibadah. Debatado na nangalehon, debatado na punasa, debatado na pasautoni, nang babiyan ka. Artinya di sisi berengot taramang doho dainang. Dang dipadaw dirina sian bona ni pasu-pasu. Dang gabe dipadaw dirina sian debata. Alay dipajonok lam leleng parnguluon na lam jonok tu debata lam solhot ima parnguluon ni si Abraham bolotanya makana dinok si Abraham bapa ni akana porsea bapa ni akana porsea di Tuhan atong damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus marla badu hape mangulahon aka natinonahon di debata. Marla basitu tudo hape dinalaho mangulahon aka ulaon na denggani. Jangan dong nama riswa. Asal mamotivasi ta dinalaho patupahon ulaon na nipak na pinangido ni debata. Dan motivasi ta asa songon na jakwa daw. Asa songon na sangapaw songonom mahubay nulaw kudaw. Alay na pinatupan niya ka na porsea asa marsanap debata. Alasya debatado sa luhut na aka nanidok nai naliulana di bagasan parmulo. Damang dainang atong molomakirin dohita. Pagdungobi dia manami nanami terbagasong. Makirit kita diharoroan ni pasu-pasu agabio jala pakirimoni ra lunga-lunga celiling nang salku disonto kita marpungu jala lunga tabiging jala pos doronganami marpani yang dohamu dibagas rohamu alai hidok hatani Tuhani amang asa pasahaton na luhut lain berarti molotaboto do aeki dangadong manang muali dangadong di inananon di dia do adong di debata berarti kolan tapajono do tusi asa boy tardungduk kita artina ikonadong do usaha siak kitai jala pasu-pasu ni debatama dinalako mangguhisa. Artinya sarupa songonon Tuhan leong bagyo pesawat landasan na tesorong songong bingkulu kan ang budo ke landasan na manang bandara ta dari bandara internasional makanya songon na mau dinalaho sana tupa kabaru alanya may jalan darat na mau songon na pasti mau lemak pesawat ikut 2 hari di Jakarta jo jalan memang os na pe lumayan tuh gitu. Artinya ikon na mga radi do kita di sini.
Nang tajalo 10 tahun, ape tadokta manang eberta na siya tolan sa tahuro. Ape tajalo 10 tahun contoh. Artinya ikon adong pangaradion, ikon adong usaha ima na mangarap. Unang be lam tapadao, ale lam tapajonok tuni bata. Osmaruhat tamangina. Janub nasa sakap ni debatai pasakaton na. Pasakaton. Jala taputus sudik angkana hurang denggan dia karinang salpu manang dia be. Taputus sudik tatinggal humusiak kana hurang denggani tatopot ma debata taulahon aka napinando. Tarpasu-pasu do na mangulahon songon napinangido ni debata. Tarpasu-pasu na matkobasi dohok na makalaputi ulaw napinangido ni debata. Jala ono dang tarboto hita natahubasi jol mana asing hape suru-suruan ni debata do na. Si buah pasu-pasu do luhut na nasa narotu hita atong luhut na tahalaputi maganuk akau laon na denggani ulaw na pinasahat ni debata asa lamtar pasu-pasu. Amin martanya. Mauliate madihua li jahuba debata nami napasahaton atami dihami Tuhan marhite-hite parngoluon ni naposom si Abraham na sinurum aka suru-suruamu manopot tidana pasahaton pasu-pasu ale parjolo marnida bohado pambahenan dohot hanuluan ni si Abraham pohodo ibana itu Tuhan sahalak na porsea na mangulahon ha porseon na ulaw kolong niroha ulaw pakobasion nasyako ato ngali jahuba di bata naing tiruon nami naing tiruon nami luhut na Tuhan akana pinasupasu ajari hami parguguy hami parmaloy hami Tuhan dinalaho mangidohon sa luhut na pangiduan nami Tuhan at sa tarbahe kami na lubilumehet muse dinalaho pasangap pagbuarmo dohot manulahon somon naho bartulomon ali jahuba di bata apala di bagasan tikyon mangido hami tuadopanmu na dagiyay ima diganuk nasa dongan nami na suburo manang didia pinasida Tuhan sa ihomana mangaramot yung masu-masu ya kadongan nami na di bagasan parsahiton pamatang na ali jahuba di bata siya kodo hamamalum di saluhut na nasa sahit marhite-hite pasung dohot dinggan di nasami atong pasu-pasu ganup nasa dongan nami na di bagasan parsahiton nuain jana pargugoy pamatang na sida mangulahon ganup nasa ulaon na huhut mamuji pasangan laos di bagasa tikyope hami nabuli pumulya pala di bagasan tikyon adok mauliate tuadopamu Tuhan jala pasahaton nami luhut na nasa ngulu nami luhut na keluarga nami luhut na ganuk na sa ulaw nami Tuhan asa homa na magaday luhut na nasa pasu-pasu asa tarbahek kami lam tuguguna gadda gugu nami Tuhan dinalaho makube si hompartuna pinami domino ali jahuba di bata tatlo mobi madia manami dohot minanami nau majalo huyani amanami amang nababan dohot pinang buru si marema lungatung liling na sida makirim Tuhan di pasu-pasum pasu-pasu karyana konom pasu-pasu hajati jala di pakirimon na sida Tuhan ula konon nami do manotong dinalahuman hidup alas siap kodo haroruan bisa lutut na tang dibo Tuhani tutu Tuhan ahado nanangabati alay kodo nangapoto atau ngali jahuba di bata di bagasan keluarni anak ko Tuhan Yesus Kristus rohami mangido Tuhan rohami mangelik tuadopanmu na radiyay asi maroham kita o manapatuluson o manapasahaton agadioni di keluarga ni Huria
jala saut mai Tuhan ditikina obar tutiki na lehet na Tuhan atau ngali jauh bagaimana pamatan magipas pargugu ya manami dohot inananyo ima pasu-pasu si tabamu tu nasida Tuhan asabuoy nasida mula-ulaon dohot pasauton galuk nasalo mengiroham parguguy ng nasida patugo ng tordinay asalam jonok tuho asalam tusolhot na Tuhan osdoro hanami dijanuk nasa nasolhot tuho dapotan hanguluani alahodo matamual ni hanguluan dia januk aka na mangulu dijanuk aka na hosea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan atong hibul mama nami dohot inanamion sahat tutang kami nagagawin pasahat ma asimiroham di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus luhut natang yang dohok ngulu nami usob bahok kami ma kuadoha amin.